me oleme jõudnud siia Antsla palvemajja , vennastekoguduse palvemajja ja võiks öelda niimoodi , et Antsla linn , kus ta asub , sai linnaõigused tuhande üheksasaja kolmekümne kaheksandal aastal . see palvemaja on rajatud aastal tuhat üheksasada kakskümmend viis Lüüsi palvemaja sulgemise järel vend nahksepa poolt , kes oli raudteetööline ja kui me saaksime nende selle tapeedi ja selle alla siia seinte ees vaadata , siis see öö, hoone on ehitatud vanadest kasutatud raudteeliipritest . esimesel nelipühal tuhande üheksasaja kahekümne viiendal aastal see avati . see oli vennastekoguduse palvemaa , aga samal ajal paralleelselt juba kahekümnendate algusest peeti Antsla linnas korjandust kirikut ehitada , nii et , et tänaseks päevaks , kui öö, kui on räägitud , et Eestis on kaks linna , kus pole kirikut , üks oli Jõgeva , teine oli Antsla , siis Jõgeval on nüüd kirik olemas , aga Antslas , Antslas pole Tänini kirikut , on vaid kaks palvemaja ja üks on siis see palvemaja . see palvemaja mm, Urvaste kogudusele , ütleme , et see hoone Urvaste kogudusele sai üheksakümne esimesel aastal , aga see kogudus pidi likvideeritama Nõukogude okupatsiooni ajal neljakümne kaheksandal aastal ja siis oli kogudusel otsustada , kas millise kogudusega nad liituvad või lõpetavad . ja koguduse suurel koosolekul otsustati liituda Urvaste kogudusega . nõnda on siis neljakümne kaheksandast aastast käinud Luteri kiriku vaimulikud siin palvemajas palvusi pidamas , jumalateenistusi pidamas ning samal ajal on olnud siin selle palvemaja hingeks Aleksander Luhamets , kes on elanud selles palvemajas ja kelle lapsed on selles palvemajas sündinud , ka meie praegune piiskop Joel Luhamets on kogu oma lapsepõlve siin palvetundides ja selle palvemaja seintes ja selles palvekojas olnud ja kuni siis tänase päevani , kui me nüüd vaatame seda palvemaja sisse , siis ega tõesti võib-olla paljud Antsla rahvas ja Vennastekogu inimesed ei pruugi te teada seda , aga ütleme , turvaste kogudus on järjepidevalt hoidnud siin altaril küünlaid põlevatena ja igal pühapäeval kell neli toimub siin palvetund kuhu oodatakse ikka palvelisi , aga nagu on viimasel ajal juhtunud , kas on palvetajaid vähemaks jäänud või on inimesed kuhugi mujale eemaldunud ? käib siin keskmiselt kuskil viis-kuus inimest pühapäeviti , aga see töö pole siin lõppenud ja nõukogude ajast veel nii palju , et see maja võõrandati , see aeg , kui hakkas kuuluma Antsla kommunaalile , siin olid hästi korterid , hästi paljud , aga see palveruum oli alati jäänud kogudusele . ja ja nõnda on ta selline väikene sootänava palvemaja . kuna nahksepp ei olnud rikas mees , ei suutnud ta osta seda krunti kuskile kesklinna , vaid ostis ostis selle linna äärde Soo tänavale , maapind on pehme , vajuv , aga see hoone püsib kindlana , sest sellel hoonel on alus Jeesuses Kristuses .